da će igrati Vranješ i evo Muđa je ipak doživio tu povredu. Kako sada stvari stoje, još nemamo informacija da li će on biti spreman za tu drugu utakmicu u Dublinu, ali kako god, tu je Ognjen Vranješ, tu je igrač koji svakako može postaviti dobre stvari u igri Bosne i Hercegovine i u toj utakmici u Dublinu. Da, putuješ u Irsku, evo Irci ti već jednu pjesmu ovdje slažu. Reci s kakvim izgledima po tvome dojmu putuješ tamo, kolike su šanse BiH, jesu li ispod 50% obzirom na taj irski pogodak u Zenici? Pa ovaj irski pogodak je svakako kompromitovao igru Bosne i Hercegovine, odnosno njene želje da pokaže u toj drugoj utakmici ono što zna, svakako psihološki da će to uticati na igru Bosne i Hercegovine u ovoj utakmici, ali evo vidite, nažalost ne mogu nastaviti